Spróbuj naśladować go, tylko małymi krokami, ale po troszeczkę codziennie. I teraz uwaga, to nie jest tak, że masz się nagle całkowicie przestawić, porzucić swój język i teraz robić dla niego, podejmować ten wysiłek i pracę nad sobą, żeby mówić jego językiem. Tylko proponuję, żebyś zrobiła mały krok w jego stronę. Okay? Mały gest, który pokaże mu, że otwierasz się na niego. Podam Ci przykłady. Załóżmy, że jego język to przysługi. On ciągle coś robi, sprząta, naprawia, organizuje, tak? I Ty narzekasz, że on nie ma dla Ciebie czasu, że wolałabyś, żeby ten czas spędził z Tobą. To co możesz zrobić Ty? Zrób Ty dla niego jakiś drobiazg. Zrób mu rano herbatę. Niech na niego czeka, zanim on sobie zrobi poranną kawę czy herbatę. Albo jedź na myjkę, umyj mu samochód. On to doceni. On poczuje, że go odciążyłaś, czyli że pokazałaś, że jest dla Ciebie ważny. I tak naprawdę to nie ta kawa go ucieszy, nie herbata, nie samochód, tylko ten fakt, że zadziałałaś, bo dla niego działania są przejawem, że on jest dla Ciebie ważny.